Azul fell-awen a leḥbab. Samḥet-aɣ ɣef retard-agi i nexdem aṭas ayagi. C'est un plaisir ad ken-yemlil bnadem, wa ad yemsalam yid-wen, wa ad yeqqim yid-wen, wa ad yeḥku yid-wen. Ass-agi atan uɣaleɣ-d s yiwen n yimɣi, hedreɣ-d déjà yagi fell-as, avant, waḥed 3 ans agi ar deffir. Tagi mu qqaren s taɛrabt lɣuda, s trumit daɣen isawalen-as noix de terre, neɣ châtaigne de terre, s teqbaylit tawaktirt. Uqbel ad nehder ɣef yimɣi-agi, ɣef twaktirt-agi, ad as-hduɣ la vidéo-agi, imɣi-agi, i umeddakel-iw, i yiwen ilemẓi n Tizi Raced, isem-is Nassim. D yiwen n weqcic ifazen, igerrzen, i iḥedqen aṭas, aṭas. Imɣi-agi yella di l'Afrique du Nord, surtout di Lmerruk, l'Algérie. Daɣen yezmer ad tafem di l'Europe, di l'Angleterre, la Yougoslavie. Yelha mliḥ mliḥ, yettmačča ama le tubercule-agi, ama tabaṭaṭat-agi, neɣ amek ara d-nini, akked iferrawen-ines. Iferrawen-ines tzemrem ad txemmem, ad t-tgezmem i winat, i ccerba, comme am le persil, am lkusbar, am lmeɛdnus, yelhan mliḥ mliḥ iferrawen-is daɣen. L'essentiel, imɣi-agi daɣen, zik tetten-t imawlan-nneɣ. Tibaṭaṭayin-agi neɣ tawaktirt-agi tetten-t imawlan-nneɣ deg umḍiq n wuren. Imɣi-agi surtout yelha di la médecine-agi, yeɛni douce, yelha mliḥ i bnadem iḥussen le goitre neɣ la thyroïde. Ad teṭṭfeḍ tagi, une bonne quantité bien sûr, ad ten-tesseɣreḍ di tili, mbeɛd ad ten-teddzeḍ, mbeɛd ad ten-txelḍeḍ d tament yeṣfan ur nderreḥ ara. Ad ten-teččeḍ la moyenne de 20 jours, 3 cuillères par jour, wallahi ar d rebba weḥda. D rebba weḥda i bnadem yesɛan la thyroïde-nni, neɣ lɣudda ddaraqiyya-nni, neɣ lehlak le goitre, akken yebɣu yili. Ad yeḥlu bṛebbi, ncallah, à partir de 20 jours. Fkiɣ-tt i medden, jerrben-tt medden, xedmen-tt medden, des chercheurs, des spécialistes hedren-d fell-as. Alors n'hésitez pas ad tesseččem neɣ ad demandem les renseignements avec plus de détails. Ha-tt-ah, issint-tt, muqlet-tt-id mliḥ, teṭṭuqqet, tella partout di lexla. Ɣas lǧil-agi n tura ur tt-yessin ara, ur tt-id-mlalen ara, ur tt-ččan ara.